Salam kawan-kawan. Kali ini saya membuat satu video berkenaan dengan perjalanan kami daripada Miri sini ke kawasan tanah tinggi di Bario. So, untuk kawan-kawan yang belum pernah pergi ke Bario, so jarak kawasan tanah tinggi ini dari pusat Bandaraya Miri ini kawan-kawan adalah dalam sekitar 430 km. Namun perjalanan kita untuk sampai ke Bario daripada Miri ini akan mengambil masa pemanduan dalam sekitar 12 jam. Ya, bagi mereka yang agak biasa mungkin mengambil masa dalam lingkungan 10 jam pemanduan sahaja. Tetapi bagi yang baru-baru saja mungkin mengambil masa 16 ke 15 jam perjalanan. So, untuk kita sampai di Bario, kita akan melalui dua peringkat jalan. Satu jalan adalah berturap daripada pusat Bandaraya Miri sampai ke Pekan Lapok. Daripada Pekan Lapok pula kita akan menyusuli jalan peninggalan bala, yaitu Tanah Kuning, sehinggalah ke Bario. Untuk jalan bertal ini daripada pusat Bandaraya ke Pekan Lapok mengambil jarak kurang lebih 100 km dan selebihnya 330 km adalah jalan Tanah Merah. So, inilah yang amat mencabar pemanduan kita. So, sebelum kita berangkat, kita kena physical fit untuk perjalanan yang jauh ini dan mengambil masa yang agak panjang. Ya, okey. Di sepanjang jalan ini kawan-kawan, untuk ke Bario kita akan melalui banyak kampung, bukan sahaja di kawasan Bakong dan Miri sini, juga di kawasan Baram dan di kawasan dataran tanah tinggi Bario nanti. Ya, kawan-kawan. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe channel ini, Metro Channel, dan share kepada kawan-kawan yang lain supaya channel ini lebih popular di kalangan kita semua dan juga dapat memberi hiburan kepada kawan-kawan yang berminat ataupun minat dalam aspek pelancongan dan aktiviti lasak seperti yang saya gambarkan dalam video-video saya yang ada. So, seperti yang saya kata tadi kawan-kawan, ya sudah sampai di Lapok. Sekarang ini kita masuk ke jalan kawasan Tanah Merah. So, untuk perjalanan kami ini sampai di Bario, kawan-kawan, kami bermula daripada Miri sini, berangkat pada sekitar jam 5 pagi. So, kami berhenti di Pekan Lapok jam 7 pagi untuk sarapan sebelum kami meneruskan perjalanan ke Bario. So, selepas kami minum pagi di Pekan Lapok, kami memulakan perjalanan ke Bario. So, ini kita telah masuk ke kawasan Jalan Tanah Merah. So, untuk maklumat kawan-kawan, jalan ini kalau hujan, ini ada jalan percobaan. Kami kata di sini Bukit Limau, kawasan ini. So, kalau kamu memang tidak dapat lepas kawasan ini, jangan lagi pergi ke hulu lah. Memang tidak dapat, kerana ini adalah satu daripada gambarannya. Kalau kamu tidak dapat lepas pemanduan kamu di kawasan Bukit Limau ini, so jangan pergi ke hulu lagi, kerana kamu akan menghadapi masalah yang berat lagi. Kerana di hulu-hulu sana arungnya ataupun gaungnya adalah dalam-dalam. Gaungnya boleh mencecah sampai 100 ke 200 meter jauhnya ke dalam. So, tidak dapat main-main. Kalau kita memang kurang biasa membawa pacuan paroda, jangan kita coba-coba
silap sedikit akan membawa maut. So itulah sedikit gambaran yang kita dapat berikan untuk kita memulakan perjalanan ke dataran tanah tinggi di Bario. Kena ada pengalaman sedikit, tidak boleh kita pergi seorang-seorang untuk suka-suka, karena jalannya memang kalau waktu hujan memang licin, dan waktu malam lagi teruk, kena kabusnya agak tebal dan jarak penglihatannya sehingga 10 kaki saja. So ini yang amat menyukarkan pergerakan kita di kawasan gunung. So untuk kita meneruskan perjalanan kita ke dataran tinggi Bario, kawan-kawan, perjalanan kita ini akan menyusuli dua daerah ataupun dua sistem bukit. Satu sistem pemulaan bukitnya ini adalah sistem bukit kawasan Baram, dan bila kita menuruni kemudian kita akan melalui sistem bukit di dataran tanah tinggi. So dataran tanah tinggi ini akan bersambung terus ke Gunung Murut di Lawas ya, kawan-kawan. Terus kali ini kita berada di sistem pegunungan ataupun jalan di pegunungan kawasan Baram ya. Paras paling tinggi di kawasan ini adalah di, kami panggil sini Kem Marawa lah. Nanti kita akan sampai di Kem Marawa. Di situlah paras yang paling tinggi dalam sistem pegunungan di kawasan Baram. Selepas itu kita turun sekejap dan kita mulai naik untuk ke sistem pegunungan di bukitan ataupun dataran tinggi Bario yang terus bersambung ke Gunung Murut di Lawas. Ya, dalam perjalanan ini kawan-kawan, kita menggunakan jalan ataupun sistem pemanduan Kembala ya. Kita daripada bawah sini akan menggunakan laluan di luar Seleko ya, kawan-kawan. Ya, so kita dapat lihat di sini kita ada sampai di satu puncak gunung di mana kita dapat melihat kawasan Baram dan Tinjal daripada kawasan sini ya, kawan-kawan. Sungguh menakjubkan pemandangan dari atas gunung ini. Kita dapat melihat ke arah Baram dan Tinjal, di mana terdapat gunung ini dengan gunung di sebelah sana. Kita dapat lurah yang sangat besar ataupun dataran yang sangat besar di antara gunung ini ya, yang belum disemari juga. So kita terus meneruskan perjalanan kita menuju ke Bario. So saya menyambung kaedah pemanduan kita di sistem pemanduan jalan balak ini ya, kawan-kawan. Kita yang dari bawah ini, yang tidak membawa muatan ini, jikalau kita jumpa di Seleko, so kita akan menggunakan Seleko ataupun di luar Seleko. Manakala mereka yang dari atas yang membawa muatan seperti balak dan sebagainya akan menggunakan dalam Seleko dalam. Tujuannya adalah supaya kita ini nanti tidak tersangkut kena balak yang panjang dibawa oleh lori yang turun daripada kem-kem balak di atas gunung itu. So kita tidak boleh salah jalan ya, kawan-kawan, karena kalau kita salah jalan kita akan bertembung dengan kendaraan berat ini, dan ini boleh membawa kecelakaan kepada kita. Hanya sampai di melempasi kem ataupun Marawa, baru kita menggunakan sistem pemanduan yang biasa, yaitu kita akan menggunakan sebelah kiri sahaja. So sekali ini kita sudah sampai di kilo 10 ya, kawan-kawan, kawasan kilo 10. So kawasan ini sebelum ini dulu masa pembalakan yang masa banyak. Di sini memang ramai orang pekerja balak tinggal di sini. Ya, ini adalah satu pusat
tempat tinggal pekerja bala yang berada di kawasan pegunungan ini, ya kita pakai sini kilo 10 ya kawan-kawan. So ini adalah kawasan kilo 10. So kita masih meneruskan perjalanan kita menuju ke Bario. So sebenarnya dalam perjalanan ini kawan-kawan kita berkonvoy dengan sebuah kendaraan lagi. Kita berkonvoy menuju ke dataran Bario. So sekali ini kita sampai di kawasan Longsan lah sini kawan-kawan. Ya, banyak kendaraan di sini, mereka sedang nak membaiki ya jalan ini. Kita teruskan perjalanan kita menuju ke Bario. Ya, seperti yang kawan-kawan dapat lihat di sekeliling kita adalah hutan. Inilah keadaan di hulu sini ya kawan-kawan. Memang walaupun kayu besarnya setelah diambil sebagai bala, tapi akan tumbuh lagi hutan sekundal yang memang banyak di sekeliling ini, yang subur, menggantikan hutan yang premier yang telah diambil sebagai balak tempoh hari. So selepas ini kita dapat lihat ramai ya penduduk membina rumah mereka di tepi-tepi jalan ini, karena hutan tua tadi telah diambil dan hutan sekundal ini akan menjadi tempat, dan mereka akan mengambil alih tempat ini untuk bercucuk tanam. Ada juga yang mengambil kesempatan untuk tanam sawit, ada yang tanam getah, ada yang tanam buah-buahan di sepanjang jalan ini ya kawan-kawan. So jika kerajaan dapat membangunkan kawasan ini dengan jalan raya yang baik, sudah pasti ramai yang akan datang ke sini menikmati ataupun menghabiskan cuti masing-masing untuk melihat suasana yang indah dalam kawasan pegunungan di Baram dan di Bario ini. Ya, kawan-kawan, nikmatilah pemandangan pegunungan di kawasan ini yang kita lalui. Sepanjang perjalanan ini kita turun dan naik bukit kawasan ini dengan pemandangan yang sangat menakjubkan. Of course kita tidak dapat memberi gambaran yang sepenuhnya. Jika kawan-kawan datang sendiri, wah sudah pasti ya kawan-kawan boleh melihat ke kiri dan ke kanan jalan ini. Ia sangat menghiburkan dan sangat mempesonakan. Ciptaan Tuhan ini memang cantik di kawasan kami di sebelah utara ini. Ya, di sepanjang jalan ini kami memang ada berjumpa dengan lori bala, kami jumpa juga dengan kendaraan pesendirian yang balik daripada hulu sini, dan kita itulah kita perlu sentiasa ikut jalan yang memang ditetapkan. Kalau kita masih di kawasan pembalakan ini, maka kita akan selamat. Tidak dapat kita pergi potong-potong jalan, karena kendaraan di sini akan dipandu dengan agak laju juga ya kawan-kawan. Dan di sepanjang jalan ini kalau kita biasa memang banyak air terjun kecil di sepanjang jalan ini. Ya, bagi mereka yang biasa, mereka akan tahu di tempatnya, dan sudah pasti ya banyak anak-anak sungai yang kecil yang dengan batunya sangat indah dan jernih. Tapi malangnya waktu kami naik ini adalah waktu hujan, so anak-anak sungai ini berkembang, so dengan kita tidak dapat melihat karangannya. So kita dah sampai di ini adalah satu air terjun, kami panggil air terjun Merawak. So ini adalah paras tertinggi kawasan Baram sini. Selepas ini nanti kita akan masuk ke kawasan pegunungan
tanah tinggi Bario. So paras ini daripada aras laut adalah 900 lebih meter. So memang sejuk juga di kawasan ini disebabkan oleh angin daripada air terjun ini, ya. So disinilah ramai orang akan berehat dalam pemanduan yang agak jauh. Kadang-kadang ada yang mandi, ada yang mengambil kesempatan untuk makan dan minum di sini, ya kawan-kawan. Dan of course ada yang bergambal, dan kami pun jumpa satu konvoi kendaraan 4 roda di sini. Mereka juga mengambil kesempatan untuk bergambal di kawasan ini, ya kawan-kawan. So jarak air terjun Merawak ini daripada Miri adalah 280 km, ya kawan-kawan. So maksudnya daripada sini ke Bario akan mengambil jarak 150 km. So walaupunnya kalau kita jalan dalam jalan yang baik, yang betal, memang perjalanannya mungkin mengambil masa 2 jam setengah. Tapi dari sini ke Bario kita boleh mengambil masa sehingga 5 jam, ya kawan-kawan, karena pergerakan kita tidak dapat laju, paling 20 ke 40. Hanya mereka yang benar-benar biasa jalan ini akan mengambil mengambil kelajuan yang lebih pantas sehingga 60 ke 70 km sejam. Tapi bagi kami yang memang jarang-jarang ke Ulu ini, memang kami mengambil pendekatan yang lebih berhati-hati, karena gunungnya memang tinggi, maksudnya gaungnya pun agak tinggi. So sikit-sikit kesalahan kita mungkin membawa kemalangan yang meragut nyawa. So itulah kita kena berhati-hati, ya. Tidak boleh kita pandu mengikut kebolehan orang lain. Kita kena kenal pasti kemampuan kita. So kawan-kawan, kita sekarang ini sedang melalui sistem pemanduan balak, masih menggunakan sistem pemanduan balak. So sekarang ini kita telah melintasi satu sungai yang agak cantik di sini. Banyak batu-batu kerangan di bawah sana kawan-kawan, tapi saya kurang pasti apa nama sungai ini, ya kawan-kawan. So kita sekarang ini mengambil ataupun mengambil jalan. Setiap sekarang ini daripada sini kita akan terus naik sehinggalah kita sampai ke Bario. So ketinggian paras dalam tanah tinggi Bario ini dari paras laut adalah dalam sekitar 1.300 meter dari paras laut. So agak tinggi juga, ya kawan-kawan. Di saya suhu yang paling panas di Bario di tengah hari adalah dalam sekitar 25-24 derajat Celcius. So kalau sebelah malam kita, ya suhunya boleh mencecah sehingga 17 derajat Celcius. So maksudnya agak sejuk di dataran tanah tinggi Bario ini. So kita kadang-kadang tidak sedar bahwa kita di bawah terik matahari. Rasanya sejuk sejak andai pulang sejak baru kita dapat rasai muka kita panas, sunburn orang kata. So saya pun mengalami masalah yang sama, kena merasa sejuk. So tak payah kita gunakan topi dan sebagainya. Tapi balik-balik malam tengok muka sakit, tengok sakit-sakit, padahal sunburn. So itulah kita tidak gunakan sunblocker juga dan sebagainya, ya. Tapi itu adalah pengalaman, ya, pengalaman yang
harus ataupun yang sangat tidak dapat kita lupakan semasa perjalanan kita ke Bario kali ini. So dalam perjalanan kami ke Bario, kami sempat berhenti 3 kali, selain daripada Long Lapo tadi, Pekal Lapo, kita berhenti di kawasan pemandangan yang cantik tadi. Kita makan minum juga, kita berhenti lagi, kita makan minum, dan kita sampai di air terjun Merawak pun kita makan dan minum. So of course kena dia meletihkan, so kita rasa perut macam selalu lapar sajalah ya kawan-kawan. So kita after all kita mengambil perjalanan ini adalah santai-santai, kita nak tengok dan menikmati keindahan. So tak perlulah kita sangat tergesa-gesa, kita hanya nak menikmati keindahan alam yang ada di kawasan kami sini. So seperti yang saya kata tadi kawan-kawan, memang banyak kita berjumpa dengan jambatan, banyak juga sungai-sungai kecil yang kita lalui di sepanjang jalan daripada Miri hingga ke Bario ini ya kawan-kawan. So ada sungai yang kecil, ada sungai yang besar. So memang mencabal, dan of course ia amat menyeronokkan bagi mereka kita yang suka alam sekitar, maksud saya. Ya kawan-kawan, jangan lupa untuk like dan subscribe channel ini, Petro Channel, dan share juga kepada kawan-kawan yang lain supaya mana tahu ada yang nak naik ke Bario, boleh juga membuat satu konvoy dengan mereka yang ada pengalaman dan sama-sama drive naik. Kalau baiknya masa kemarau lah, lebih selamat lagi. Dan kalau bagi mereka yang kawan-kawan yang tidak mempunyai masa yang banyak, boleh juga menggunakan kapal terbang untuk ke Bario, mengambil masa 45 menit saja sampai sudah. So, sekarang ini kita sudah berada di kawasan dataran tinggi Bario, yaitu dari Lombanga hingga ke Bario. Dalam lingkungan perjalanannya 2 jam kita akan sampai. Bagi yang biasa lah, bagi yang kurang biasa mungkin mengambil 2-3 jam lah. Ya, tapi dari perjalanan daripada Lombanga ke Bario, banyak pembangunan telah dibuat oleh kerajaan. Mungkin dalam setahun 2 ini jalan ini akan siap. Dia akan disimen. So dengan demikian lebih pantas lagi pergerakan kita menuju ke dataran tinggi Bario ini, jika jalan-jalan ini telah dibaiki dan dinaik taraf oleh kerajaan. Sudah semestinya ramai, even yang pakai kereta kecil pun boleh sampai di dataran tanah tinggi ini pada masa datang. So inilah harapan kita ya kawan-kawan. Semoga semua tempat-tempat yang cantik ini dapat kita kunjungi. Tak payahlah kita pergi ke luar negara, kan tempat kita pun lebih banyak yang menarik. Cuma masalahnya perhubungan itu belum sampai lagi. Ya, kalau perhubungan itu sampai lagi, kenapa perlu berbelanja di tempat lain, sedangkan tempat kita lagi banyak yang cantik ya kawan-kawan. So sudah sampai dari Lombanga ke Bario ini, kita tidak merasa susah lah. Dulu memang agak sulit, tapi sekarang ini setelah kerajaan telah menaik taraf jalan ini, maksudnya gaung-gaung yang dalam itu telah dibuat penghadang besi. So ada kesilapan pun ya tidak akan membawa kemalangan yang boleh membawa maut, karena kereta kita akan tersangkut disebabkan hadangan-hadangan di tepi jalan itulah ya kawan-kawan. So cuma dia belum lagi diturap ataupun disimen. Dia mengambil masa sikit lah. Terus kan pengangkutan ini ya agak susah untuk membawa bahan-bahan binaan ini sampai ke atas sini ya. Seperti yang saya kata tadi, memang mengambil masa 1 hari baru kita sampai di sini. So, kebetulan kami naik pada tempoh hari memang hujan lebat. Memanglah sangat-sangat mencabar pemanduannya. Tapi syukur
kami juga dapat sampai dengan selamat dan balik pun dengan selamat. Syukurlah pada Tuhan karena melindungi perjalanan kami dengan baik. So, kami pun mengambil kesempatan untuk berehat di kawasan dataran tinggi ini dan melihat di sekitarnya. Memang sangat cantik sistem pegunungan di sini ya kawan-kawan, dan sangat mencabar perjalanan tempoh hari. Kawan-kawan, kita banyak berhenti karena jalan sangat licin dan tidak dapat naik, so kami berusaha and then atau sampai di saat ini ada kayu yang jatuh lagi, kami akan potong dahannya supaya kendaraan kami dapat lalu juga. So memang sangat mencabar. So kami sampai di Bario pukul 11 malam. Kamu kira lah, kami angkat daripada Miri pukul 5 pagi sampai di Bario pukul 11 malam. Memang sangat letih, tapi kami puas hati dengan perjalanan ini. So bye bye ya kawan-kawan, semoga kita dapat jumpa lagi, dan saya harap kawan-kawan terhibur dengan video yang saya bawa kali ini. Semoga saya boleh membawa video yang lainnya pada masa akan datang. So jumpa lagi, bye bye.